Aji la first news toh Nagaland Congress khan pra toh VG khan pra demand kuri thaka opor te state government ke consider kuri dibi koi kena tai khan hudi ase. VGs khan toh tai khan la basic facilities toh lagi ase aro status upgraded kuribole nimite tai khan toh deserve kuri ase aro tai khan la ki dues ase, salary napai kena ase, etu toh dibi koi kena tai khan hudishe. Etu pra state government khan karne pride aro honor hobo koi kena janai dishe. VGs khan toh Nagaland la pride ase aro tai khan pra first peace anibole nimite kam kuri ase koishe. Tai khan toh iman dukh pai kena boundary te eneka tai khan toh duty kuri ase, kam kuri ase. Etu karne village guard khan ke recognitions toh dibole nimite deserve kuri ase koishe. Tai khan participate kura nai koishe koile toh state government te functions kuribole nimite complete nai aro tai khan toh permanent primary te eneka narakhibo lagi koishe aro VGs khan toh arms down strike toh tai khan government khan pra toh tai khan ke promise kuri di kena aro salary khan uthai dibo koi kena promise kuria piche te fail hua nimite tai khan toh etu protest toh jabole ase koishe. Etu karne state government pra toh VGs khan la dukh toh consider kuri dibi koi kena urge kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news toh Ao Student Conference khan pra toh teachers khan ke online resources aro classroom teaching te students khan ke more engaging thakibole nimite effective learning environment toh pabole strike balance toh kuribi koi kena urge kurishe. AKM pra koa toh online te notes toh sob nadi kena class te interaction in cooperation classes discussions khan kuri kena kuribo lagi koi kena urge kurishe aro etu online pra learning experience te enhance hi hua nohoi kena grievances te bi face kuribo. Etu karne teachers khan ke strike balance toh lobole nimite appeal kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh Manipur civil society pra EU ki Golden Triangle toh region te emerge nakuribi koi kena tai khan koi ase. COCOMI pra koa toh European Parliament pra 13 July te tai khan resolution adopt kuria pra wrong guide kuri ase aro perspective toh misleading kuri ase koi kena janai dishe. The Imphal Valley based civil society organization pra bi Manipur te violence ula toh religious line te ula la nohoi koi kena point out kurishe aro EU pra toh Christian aro Hindu la conflict ase koi kena tai khan toh misleading kuri ase koi kena koi ase. Etu karne President pra toh Manipur la violence ula toh notun Golden Triangle te loi najabi koi kena EU members la opinion toh rejected kuri ase koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news toh Niro Range Student Union khan pra toh teachers khan kumti thaka nimite buildings maintenance nathaka nimite aro primary health center te permanent medical officer ekjon bi nathaka nimite enika functions kuri kena aha nimite jua kali red flag toh lagaishe koishe. NRSU khan pra toh 20 to 21 July te tai khan kunuba teaching faculties of government school aro PHC staff khan ke enika interact kura time te tai khan janibole parishe ki kunuba school te toh staff khan kumti ase aro PHC te 1997 te tai khan khuli kena permanent post ekjon bi nathaki na 26 years toh functions kuri kena ahi ase. Etu karne union khan pra toh authorities khan ke etu la matter te bhal pra sabole nimite appeal kurishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news toh State Commissioner for Persons with Disabilities pra Nagaland government ke Basic Service to the Urban Poor la under te disabilities khan karne within 3 months te building construct kuri dibi koi kena tarik kurishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Aji la last news toh Nagaland te charta district te lumpy skin diseases case toh tai khan positive declare kurishe koishe, kuntu etu toh guru khan te enika tai khan la skin te diseases ulai kena gao ulai etu la charta district te etu positive ulaishe koi kena tai khan declaration dishe. Etu declaration toh The Prevention and Control of Infectious and Contagious Diseases in Animal Act 2009 hisab te tai khan declare kurishe aro department khan pra preventive measures karne advisory and guidelines Government of India pra kuntu issue dishe etu nishina sob necessary te tai khan lobo koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Aji morning karne moikhan iman hi kuribo, next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile toh like kuribole na pahoribi aro share kuri dibi.